Un time out kaminda ku klaramente nos ta bay usa e dies dianan aki pa kada hen ken kuminsá karga su responsabilidat, pa kada un ta konsiente ku ta nos tur tin ku aportá pa baha e kontagionan aki i no laga esaki na gobièrnu so. Anto e dies dianan aki tin sierto desishonnan ku ta wòrdu tumá ku sigur lo tin gremionan ku lo no ta kontento ku esaki, pero simplemente mi ke pidi tur gremio pa e no bira pió, laga nos tur wanta duru pa e dies dianan aki, pa asina aki nos ban bisa, Shownan, we made it. Ta esei ta e meta, ke men e ola promé Kandidato altu, ola di dos kandidato mas altu, e ola di tres aki, aki sí nos ta bin haña ku ta sufisiente pa nos ban frena e kontagionan aki i sigur e kantidat di personanan ku ta drentando den nos CMC. Ke men e slide promé aki. Nos ta tuma nota entrante djabièrnè shete di yanüari 2022, Gobièrnu di Kòrsou ta introdusí dies dia di medida adaptá ku e meta pa frena e kantidat di kontagio i alabes duna komunidat oportunidat pa sigui bakuná i booster. E medidanan adaptá ta drenta na vigor entrante djabièrnè shete di yanüari 2022 te ku djaluna 17 di yanüari 2022. Durante e periodo aki lo evaluá si ta sigui òf nò ku nan. E parti ei tambe tin ka den pa nos subkomandante tin un evaluashon, pero mi ta sali for di e punto di bista ku nos ku ta biba riba e dushi tera aki, nos tur ta ban hiba un komportashon manera nan ta bisa bunita kaminda klaramente nos ta bai haña e parti Kaminda nos ta bay demostra mundu di kon mi ta keda pone énfasis riba mundu pasobra kon chikitu ku nos ta, nos sigur ta hañando e atenshon nesesario di kon ta bayendo ku nos pais i ta sinta na nos sigur komo suidadanonan ku ta bay kumpli kabalmente ku nos responsabilidat i mustra mundu esaki.